Wong papasan. Munanin mening tai matun prek. Agak ndaraq samen. Kembelo prek. Dengan laeq, Ibu, dengan laeq. Ie teliti rit dengan taleq, Ibu. Ie tetu-tetu dengan laeq nu aran panjak neneq. Ie pun teparan aran nasiq rasul. Leq nasiq rasul seno araq tesangkurang nyiur ape aran? Sawur. Majelis lain. Rajin-rajin, mbe lain saq congaq enak beli. Oh, ngambil ketumben kaya biasanya paling julun bae. Mun taun ndeq nonton endah. Yang kok kenal lalu. Kadang-kadang perlu masih menonton, adeq terkenal, Ibu. Mun pelungguh saq sepi-sepi jaganya, kok enak ketawa. Tuh kan? Kadang-kadang sifat nyeleneh, nyelonoh maraq menu penting juga supaya kita dekat dikenal. Berarti lamun araq dengan ngumpet semeton. Wah, pelungguh lanjut. Dendeq maraq ndeqman jari tuan guru, jari ustaz, wedaq dengan ndeq demenan. Penoq. Mun maraq selapuq mademen maraq meriaq. Ruen doang sembangan demen laguq atinya ngangeten. Saudara yang hormati, muliakan, wabil khusus dane-dane para mukarramun, para alim, para ulama, para asatidz, para tuan guru, para pengelingsir, bapak ibu, bini laki, yang mudah-mudahan kita semua mendapatkan rahmat, karunia, maghfirah, ridho Deside Allah Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Ampure bapak ibu tiang pinang keniki. Nggih. Pinang. Oleh-oleh. Oleh-oleh tiang boyaq bobrek. Karena awak tiang bodrek. Karena tiang oleh-oleh kelemaq. Beteman uleq. Leq jam 8 kelemaq sampai mangkin. Kadang-kadang bareh sampai jam 12, kadang-kadang jam 1 tiang sampai bale. Sampai leq bale ibu noh tedem. Lamun noh tedem ibu, kita mutolaah purut. Mentare saq ngantuk. Laguq lamun koh uleq dateng bale ibu meleh, ndeq buka kitab, laguq ibu buka. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah, leq malem semangkinan niki masih tican tiang pelungguh sami sehat wal afiat, sempat. Masih tican iman, Islam, tauhid, makrifat. Sehingga alhamdulillah pelungguh sami tiang polih hadir, polih rauh, mepanggih, mecunduk, bedait dalam rangka tiang pelungguh sami memperingati, mengingat momentum sejarah kelahiran junjungan alam, rahmatan lil alamin. Jadi rahmat seluruh alam. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami, leq pengiringan tiang pelungguh sami semaleman mangkin, semaleman niki, tiang pelungguh sami tican karunia, tican rahmat sida-sida Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam sama-sama kita sampaikan kepada junjungan kita Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan berkat wasilah beliau, tiang pelungguh sami memperoleh ma'rifatullah dan tiang pelungguh sami mauq syafaatul uzma lemaq leq jelo kiamat. Amin ya rabbal alamin. Lebih-lebih maraq manik Neneq, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tapi ya, tecipta saq aran Nabi tiang pelungguh sami niki, ya, jari rahmat. Mudah-mudahan saq begawean, saq beramal, tiang pelungguh sami leq sise-sise irup sampai nanti tiang pelungguh sami kembali kepada Allah. Mudah-mudahan tetep tican rahmat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, malam semangkinan niki ya berbicara soal maulid. Maulid niki asal kata walada. Bisa berarti dua. Lamun kadu isim makan, berarti tempat kelahiran Nabi. Lamun kadu isim zaman, waktu kelahiran kebijian Nabi. Nabi. Mbe taoq kebijian Nabi? Tuleq Mekah. Sampun leq Mekah, Ibu? Sampun, sampun. Ada. Mele-mele ubat. Mendaftar. Barak kepeng. Oh, ya. Taoq kebijian Nabi tuleq Mekah. Silaq saksikan sampun lumbar jok Mekah maupun haji maupun umrah niki. Araq teparan aran bale tu barang paran aran Maulid Nabi. Aran mende? Tujulun beda. Base leq kitab tu leq julun Masjidil Haram. Araq bangunan tu bale. Taoq kebijian Nabi, baik. Enggak-enggak masih bangunan saq laeq, saq ndeq milik side. Mun selainan sini ke sermin de Mekah niki, wah, menjulang tinggi bangunan. Laguq lamun niki jaq pire kali mele tesedaq Maulidun Nabi niki, Maulid Nabi niki, bale kelahiran Nabi niki, katu-katu nini irup, nini lampaq. Ini namanya tempat kelahiran Nabi, teparan aran isim makan. Apa aran itu? Makan. Makanan doang pedas. Araq teparan aran isim zaman. Waktu. Piran taun tebijean Nabi? Sai saq bau dait taun tebijean Nabi kebeng kepeng 100.000. Piran tebijean Nabi? Wah, burung mau. Selapuq nasi muni di ketemu ieu kedidik. Batal. Tanggal 12 Rabiul Awal, jelo Senin, tahun, tahun, Gajah. Kembeq kene tahun gajah? Sengaq laeq waktu lahir Nabi araq namanya gajah. Ndeq neman tepiaq tahun kalender laeq. Ndeq neman tepiaq kalender Hijriah. Ndeq neman tiang tepiaq aran kalender tanggal 1 Muharram nu kalender Hijriah, ndeq neman. Piran taun mulai tepiaq kalender Hijriah? Ketika sehijrah Nabi leq kota Mekah ke Madinah. Ie pun tesebut tahun gajah, sengaq ndeqman araq tahun tu, ndeqman araq kalender. Ie pun aran tahun gajah. Nah, laguq lamun leq dalem kitab Al-Barzanji, jaq ndeq kene kenjelun telahir jelo Senin ndeq. Kemalem base ketu. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الخضيرة القدسية. حضر أمه ليلة مولده. Hadir eleq Siti Aminah, eleq ibundanya beliau. ليلة مولده, malem saq tanakang, malem saq tebijeang. Sai saq hadir nike? Asiyah wa Maryam. Asiyah kance Maryam. Sai Siti Asiyah niki? Benar. Oh, Fir'aun. Sebinian, beda kena sebinian. Sebinian, ni kena Fir'aun. Oh, bareng dia jam di sini dan halus lalu Fir'aun. Nggih. Ie pun sai-sai jari pemimpin, mun sombong, mun ndeq adil, mun ndeq amanah, ie pade kance Fir'aun. Ie unin betulis leq tongkat Nabi Musa. Selapuq niki pemimpin, Pak. Saq jari kadus, ampure maaf, saq jari kadus. Nggih. Wong pelungguh ndeq awake, ndeq amanah jok rakyat. Oh, ndeq araq, insyaallah. Kadus ndeq amanah. Lamun araq kadus ndeq amanah, ndeq adil jok rakyat. Oh, saya, Ibu. Paling beli kadus. Saq kedue, lamun araq dengan alim, dengan tao, dengan penter, dengan cekak, laguq ndeq manfaatang ilmu, ndeq amalang ilmu, ie pade kance iblis. Ie pade kance iblis. Taun ndeq dan bedose dengan ngumpet ini. Baik, kan? Alim nu, Ibu, ndeq naran ustaz, tuan guru doang aran alim. Selapuq niki alim. Ape dengan alim? Taon. Taon ke laguq gak? Berarti lamun araq dengan ngumpet semeton. Iblis. Wah, belum lanjut. Dia ini. Dia ini kita, Bos. Lamun araq dengan sugih, aneh. Lamun araq dengan sugih, dengan dowe harte tuin, harte bande, laguq ndeq kadu, ndeq mele besedekah, ndeq mele kadu leq jalan Allah, artinya pelit. Semeton isiq Karun. Karun. Karun niki leq miskin. Miskin Karun niki. Datang dia miskin, kepenoq anak. Penoq anak ke Karun niki. Muye leq nunas jok Nabi Musa. Eh, Musa. Aduh, tegamaq aneh adeq sesuci. Kelueq lalo anak niki ndeq tao rungun, adeq sikaq nyimpan, pedoe adeq sugih. Mun tedoe siq Nabi Musa, langsung tican jari dengan sugih. Udah sugih, harte bende lueq, napi base Nabi Musa, salam ketipaq Karun, suruq sugunan zakat. Ape unin Karun nonton, ndeq gemes. Gerah-gerah, momot-momot, tetep ngaku kelelahku. Berarti lamun araq dengan pelit sugih, semeton isi. Mbe bukti niku? Pelit. Ustaz Fajri. Misal. Misal. Ya, lalu sejak kepeng, jok. Tuh, dengan sugih. Atau di Semparu, tuh naraq sugih. Misal. Ingat, misal. Main, ya, maq, nak tuan, eksi gak kepeng pire? Araq 10 juta. Mis. Anu sugih, ngalang 10 juta aja. Eksi gak kepeng dia 10 juta, susah larut, naraq siq beli kanal besi. Atakat majelis ke dulu, bos. Iya, bahasa Ustaz. Bisa. Atau meni sasuci, oh, mohon maaf, tadi oleh-oleh yang datang. Nah, nek gati oleh-oleh bang, itu lho, ini. Nah, nek gati oleh-oleh bang dulu, deposit. Nanti oleh-oleh ada tidak mau, nanti kan kita kembali dengan boleh oleh bang. Tadi langsung oleh minggu ini, baik. Paling sakit tangan ke tiang utang. Ada mulai dari bumi, mulai dewa, cukup. Ini sama alasan anu infak. Nih, tapi Ustaz Fajri. Padahal sholat dia dikit, sini yang bangun, man. Maraq lemaq hari dateng, malik ni ente uleq. Sahabat batur. Oh, jauh uleq dateng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gamaq semeton. Bau maq keliwat ke julu. Apa ini? Anak itu balik di merari. Moyaq tagak joget. Wah, harus nak tetanggepan bae, ini kanak seno. Lamun ndeq tetanggepan, jaq moyaq gedek lalo. Ndeq riaq sekolah, ndeq riaq nyongkol, ndeq riaq begawe. Ndeq nak pacu. Ngendeng tulung, semeton. Asal kediq aksi enggak 15 juta. Mau nembing, mak. Lamun dengan tulung bangun masjid, majelis, madrasah, mau ndeq pahala? Mau ndeq? Mau ndeq berutang dengan bangun masjid, dengan bangun musala, dengan bangun majelis, mau pahala ndeq? Lamun dengan itu side kepeng, side tangkep joget, mau pahala ndeq? Betul. Berarti lamun araq meningkat semeton misi. Karun niki musik pelit, si sombong. Ican gempa bumi. Gempa bumi sampai pelak, melet lantung harte. Yang tersebut dikena harte Karun. Dikanggo. Umparan Karun sing dengan solah. Ni laun motor, dia tulis si bapak. Korun, bui. Umparan solah juga Karun seno. Dia kena harta karun, dengan dait-dait besi itu dalam tanah. Harta neneq dia minta. Angkat dia kena harta karun, Karun seno main solah. Ibu nggih? Paham, Ibu? Milih ndeq jari semeton iblis. Milih ndeq jari semeton Karun. Milih ndeq jari semeton Firaun. Menu. Ndaq, ndeq. Ndeq, kok kena side langsung. Sai milih nyinggaq, side milih nyinggaq. Jari, due hadir dengan nine waktu saq tebilang Nabi, dengan nine niki, dengan nine-nine mulie. Sai endah? وفي نسوة من الحظيرة القدسية، وفي بمعنى مع، bareng, bersama bidadari-bidadari dari surga. Ie hadir waktu tebilang Nabi. Mengkelumuk sai hadir ke mana? Beliau. Dokter. Ayo dah. Semame nih. Syukur tame doang jeding semame nih, kelalah berang. Paling enggak ada yang suruh si semame nih. Enjen nih, enjen nih. Ndeq nana syukur lagu untu jen. Lamun Nabi, Ibu, saq jari tunggu niki perempuan mulia, ie tesebut aran Sayyidatu Ahlil Jannah, Ahlil Jannati minan Nisa. Ie yaq jari pemimpin di dalam surga, pemimpin dengan nine, ie yaq jari terdepan. Bagi dengan nine yaq jari pimpin Asiah kance Maryam. Ie jari pemimpin dengan nine di dalam surga. Sai-sai seneng Maulid Nabi, sai-sai sambut Maulid Nabi, sai-sai demen hadir Maulid Nabi. Yang tertunggu siq due dengan nine saq mulie baruq ke dalam surga. Amin. Taoq tebijeang Nabi malem Senin. Sendeqman no. Ie pun dengan toaq laeq. Piaq nasiq rasul sendeqman napi base niki nasiq rasul? Masekut. Beda mau bahasa seneng. Oh, lain juga aja, lain. Oh, kaya itu satu. Anu, sedia aja adeq saq jubah. Aran kuncen berjubah ni. Kembeq nampun tumben berjubah ibu. Kelelah kebelewat. Nih, Ibu Dinda. Kebalik nasiq rasul unit atau nasiq udut. Ternyata dengan toaq laeq. Nih, dengan toaq laeq. Nah, Nabi tebijeang telahiran sendeqman subuh. Dengan toaq laeq, ie tempiaq nasiq rasul sendeqman subuh. Berembe entan, ape kenan nasiq rasul? Ni filosofi nasiq rasul. Filosofi nasiq rasul. Nasiq itu nas kena. Nas seno ape? Ayat. Anggih Allah, mempes menas ustaz sekian. Ayat itu. Lamun Rasul itu nyampeang. Ayat yang disampaikan. Paham? Ya pun, pada nasi Rasul. Taoq tepiaq sendeqman subuh, karena Nabi tepiaq sendeqman subuh. Mun dengan toaq laeq, Ibu, mun piaq nasi Rasul, nunuk suci julu. Bewudu julu, dengan bewudu bepakaian solah, mun bejerik. Beberis, bekejamas. Tuh, tengah dia kasih rasul. Mulu mandi nin wah. Ambur reket kajamun kelelek, bong papasan. Munanen meneng tai matun prek. Kagak ndaraq samemu. Kembelo prek. Dengan laeq, Ibu, dengan laeq. Ie teliti rit dengan toaq laeq, Ibu. Ie tetu-tetu dengan laeq nu aran panjak neneq. Ya pun, teparan aran nasi Rasul. Leq nasi Rasul seno, araq pesangkurang nyiur ape aren? Sawur. Sawur. Ape kenen sawur? Sawur utang. Yo. Sai line berutang, Ibu? Neneq. Sai kene ndeq berutang jok neneq? Ape utang jok neneq? Utang saq tepiaq isiq neneq. Teciptaq isiq neneq. Wah, mesen tene suruh die tepiaq. Aneh. Betuah mesen kene, "Ya Allah, piaq kaku." Teciptaq isiq Allah Ta'ala. Ie utang tenu. Demen wah teciptaq. Tebinge kelanjutan irup, tebinge medaran, tebinge berembok, tebinge rezeki, tebinge utange doang nu jok neneq. Ie ampun tekene sawur. Sawur utange jok neneq. Aneh. Wah, pade sawur utang ini. Nia nyiket nyaur nih. Pacune sembahyang, pacune ngaji, pacune ibadah, mate miken. Nah, nah. Irup. Nih, sawur saq pertame, sawur utang jok neneq. Saq kedue, sawur. Ape kenen sawur? Sangkur. Ape sangkur? Sangkur kebajikan, sangkur rahmat, sangkur kedende. Kebaikan. Sangkur rahmat, sangkur kebagusan. Ie ampun tekene sawur. Kembeq kuning warne nasi Rasul? Kan. Kembeq kuning, kembeq ndeq putih? Karena kuning niki, apa artin kuning? Kuning niki artinya kehati-hatian. Siap-siap, onyaq-onyaq. Ie kene kuning. Wah dejok lampu merah. Wah dejok perempatan. Lamun ah kuning nu tande nape? Hati-hati. Berarti irup teniki, Bu, harus tebedoe sifat hati-hati. Ie teparan aran warok. No, angkaq dengan toaq no, no. Tasawuf, tasawuf dan ngaji, Bapak. Ndeq sembarang-sembarang piaq nasi Rasul niki. Ite jaq pokok bejek ke doang. Pokok telan ke doang, Bapak, ndeq taon kene. No nasi Rasul, ndeqman nasi. Berarti lamun kuning lampu merah saq baruq, tandene sesuruq siap-siap. Hati-hati. Berarti tiang pelungguh sami tesuruq hati-hati, onyaq-onyaq eleq kelampan eleq dalem irup, suruq siap-siap, sengaq tiang pelungguh sami tulak jok Deside Allah. Apa persiapan? Iya kan, Nabi telahir sendeqman subuh. Mun Nabi lahir ndeq pade kance nabi-nabi saq lain. Ndeq pade kance rasul-rasul saq lain, ndeq pade kance nabi-nabi saq lain. Atau ndeq pade kance tiang pelungguh sami. Lamun nabi-nabi saq lain, Ibu, ampure maaf. Ndeq maraq entan tiang pelungguh sami, tan tanakang nabi. Berembe entan tebijang nabi, berembe entan telahirang nabi, lamun ite kan bawaq langkang telangan sugul. Nggih. Lamun nabi-nabi saq lain, selain daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bawaq poset atas kemaluan. Bawaq poset atas kuku muni. Saring-saring kembeq sekediq. Kuku muni. Itu ndeq bani sebut meleq oneq. Itu nabi-nabi yang lain itu. Lamun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berbeda dengan nabi-nabi yang lain. Khusus beliau. Bilangan sugul Nabi, Bu, dengan kudrat Allah, dengan kehendak Allah, nabi-nabi saq lain baruq bawaq poset atas semenoan. Ndeq nape sugul langan maraq entan tiang pelungguh sami, itu nabi-nabi. Lamun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa amma mauluduna nabiyina, adapun Nabi tiang pelungguh sami telahirang ndeq langan bawaq poset, ndeq langan atas, ngono. Tetapi beliau dilahirkan mulai lengkek kiri bawaq tolang bae. Khusus Nabi Baginda Rasulullah. Berembe enten. Kah bayang-bayangan berembe enten. Lamun ah neneq epeq kemeleq, neneq epeq kodrat, neneq epeq iradah. Idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah. Sudah. Hebat. Mayaq tebeng hadiah ya. Oh, Ustaz, mau parade ini. Ampure, Ustaz, mau parade ngelungguh baruq. Kebajang suara, lasin. Nah. Lamun Nabi tiang pelungguh sami khusus berbeda dari nabi-nabi yang lain melalui lengkek kiri bawaq tolang dae. Ite mbe leq sugul, Ibu? Bawaq. Loang pe. Yuk. Kecuali lamun teoperasi. Nu operasi aranan, nu tebelah aranan. Lamun nabi-nabi yang lain, Bapak Ibu, nie ndeq payu tebelah-belah. Iradah kodrat Allah, sugul langan bawaq poset atas. Saq ketelu, khusus tipaq Nabi tiang pelungguh sami jaq, ndeq langan bawaq poset atas semenoq, tetapi lengkek kiri bawaq tolang. No. Khusus. de mun wah dengah. Engkah de bai yaq bayang-bayangan yaq beperasaan kene. Oh, Nabi lahir eleq jalan kemaluan. Sai-sai kene menu basen Imam Maliki, Malikiyah, halal darahnya dibunuh. Kanggo temateq lamun dengan kene Nabi lahir langan baul. Kanggo temateq basen Malikiyah. Nah, para nabi nulangan sugu nulewi, me bayang-bayangan, me perasa-perasaan. Oh, kadang kemateq kemui. Nah, nane jangkah tu bayang-bayangan. Nggih. Karena manusia yang paling istimewa. Berarti diistimewakan. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu sejarah. Berembe proses taoqn tebijang Nabi, berembe proses tempat tebijang Nabi. Araq idap pedas. Pedas. Jelas. Kocet. Apa kocet? Nah, Nabi itu huwal awwalu huwal akhir. Nabi, ie awal, ie akhir. No. Nabi ie paling awal, ie paling akhir. Lamun menurut nur cahaya Muhammad, itu yang pertama kali diciptakan oleh Allah adalah Nur Muhammad. Ie pun bebase, sesungguhnya Allah Ta'ala menciptakan makhluk langit dari cahayaku, kata Nabi. Ndeq naraq tepiaq selainan selain daripada Nabi, tiang pelungguh sami cahaya Nur Muhammad. Dari Nur Muhammad inilah semua makhluk diciptakan, selapuq makhluk, bahkan surga, neraka, langit, tumbuh-tumbuhan, surga, neraka, akhirat, selapuq asal semuanya adalah nur secara biologis, secara zat. Lamun secara biologis, secara fisik, Nabi paling muri. Iya, jari fisik. Sengaq selapuq niki asal nur doang ini. Asal nur, Nur Muhammad, Nurullah. Ndeq piaq-piaq Muhammad. Muhammad asal nur kaku manik neneq, maka ndeq piaq-piaq alam lamun ndeq piaq Nur Muhammad. Ampoq malaekat asal menur. Ite manusie asal menur. Laguq engkah maraqne nur, deme moh tepiaq aran. Malaekat contoh. Ndeq naraqne nur, malaekat jarin. Laguq asal nur cahaya Muhammad. Pade maraq tiang pelungguh sami, asal tite nur. Laguq jarin manusie. Engkah taran nur, manusie jarin. Pade maraq pelungguh saq bande, ape aranne? Ember. No, si dengan lo bekawin. Sador. Beda de lain atuan bande sador. Ni kelo ngeler, samun bande beras. Beras nggih. Bareh demen tulak malik, mbe jauh ade lain. Ni wah kelo ngeler, ape bande? Tepung. Berbeda. Beras asalan. Ini beda jari aing beras aran ini. Laguq engkah aran beras. Ape aran? Tepung. Demen wah majari tepung ne jauq eke uleq, mue kerem, mue peludin ludin ne bulet. Siput. Engkah kene tepung. Ape kelor dari siput, ne wah kene kelor tepung. Alhamdulillah. Demen de wah pendaq bujet pilet-pilet sedaq siq tolang lenge, muq pebulet te mereneng ke balu. Ape jari? Keleleng basuh. Kali adem muni. Kali adem atau tolang aling? Tolang aling kali ya. Engkah kene kecil, engkah kene tep. Asal nape baruq? Beras. Nur cahaya Muhammad asal selapuq tiang pelungguh sami niki. Asal selapuq makhluk. Demen jari malaikat, engkah nere nur malaikat jarine. Laulaka, laulaka Muhammad, lama khalaqtul aflak. Andin ndeq penyebab pelungguh Muhammad, ndeq kiaq piaq alam seni manik Allah. Berarti tiang pelungguh sami syukur araq tekana araq Muhammad. Bu. Wah maulid. Ndeqman maulid. Ndeqman ke masjid. Nah, ne dalam bentuk ungkapan cinta pelungguh tipaq Nabi, bega-bega entah petaek berkat. Laguq ndeq undang. Jarak kinaq. Mobil leq kelemaq kelampaq sampai nane ndeq uliq, wah ndeq langan ke mobil. Ane beda baik, Jan. Nggih. Itu huwa awwal, huwa akhir. Akhir. Apa akhir fisik, biologis? Nabi dilahirkan, wah, ndeq naraq Nabi malik, Ibu. Ndeq naraq malik, kade sadu lemaq mun araq dengan bejubah putih tinggi gagah. Tasbih meren. Meren jambu. Mu taon nyor, taon lampaq leq atas sai, mu ngaku ding kene Nabi, kasadu. Karena Nabi tiang pelungguh sami merupakan penutup para nabi, para rasul. Nggih. Laeq doang araq kan. Ngaku jari nabi zaman nabi yang laeq. Zaman nabi wah tetep perlu dengan ngaku, Pak. Araq neng ngaku nu sai aran. Wallahu alam. Sallallahu Muhammad, lupaq karantian. Iya, sila. Iya, Pak, sila. Pokokne araq Al-Kazzab. Musailamah Al-Kazzab. Ngaku jari nabi nu. Laguq ndeq naraq mauq bunuh umat, mungkahan. Sai endah. Ndeq naraq ternyata leq zaman wi-wi araq niki leq India. Mirza Ghulam Ahmad. No, ngaku jari nabi no. Ndeq nape ndeq percaye jok nabi, jaq laguq ndeq sadu jok nabi terakhir. Ie sadu jok Nabi Muhammad, laguq ndeq sadu Nabi Muhammad nabi terakhir. Bedoe pengikut nu. Yang sampai-sampai Indonesia lain pengikut. Ie aran Ahmadiyah. Angkaq nie syahadat lain nuni. Asyhadu an la ilaha illallah. Lamun tiang pelungguh sami, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mun ie jaq lain nuni. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Mirza Ghulam Ahmad Rasulullah. Uni. Bermir-miran tu ini jari dengan Islam ni. Yang pun tekabur yang piran tu tuber. Angkaq mun araq-araq ngaku engkah. Wi-wi kejadian leq Lombok. Bawaq Gunung Rinjani. Tokol leq berugaq napo ni, nan Amaq Kamar aran. Iyo, Amaq Kamar, Amaq Kamar aran itu. Apo ni? Aku due kali kelalu mi'raj ni. Mi'raj tu atas, taek. Nabi baruq nah sekali mi'raj, aku due due kali uni. Araq pengikut nu baru mau 60. Araq dengan turut. Mun aku tepenjara. Hebat polisi Lombok, bau penjara Nabi. Mbe taoq endah leq Jawa, sai aran nabi palsu nu, Tukimin. Tukimin. Wah, ndaq beta nak cocok. Wah. Dengan berselawat, "Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallam." Ni aja, "Allahumma salli ala Tukimin." Dendeq ni aran Nabi, aran Al-Mukarram dan den cocok. Saya panggil Dane Al-Mukarram Tuan Guru Haji Tukimin. Angkaq jah sadu, Ibu, nggih. Jah sadu. Nabi tiang pelungguh sami merupakan awal akhir, ndeq araq nabi setelah itu. Engkah bae yaq bau-bau. Ibu? Ya. Nah, mun nane hikmah, baruq nu sejarah. Nane hikmah pade maulid ape hikmah? Ape kenen hikmah? Kelebihan. Ape kenen hikmah? Keutamaan. Adeq naraq hikmah jok ite. Ape kenen? Hakikat, araq syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Laguq pekerucut jari due, araq syariat kance saq empat niki tepotong malik, ye pun jari due, syariat, aran papuqn Abdul Muthalib. Sai? Aran bapaqn Abdullah. Aran bijen? Bapaq bijen bapaqn Abdullah. Muhammad. Coba kecilkan. Abdul Muthalib base Arab. Lamun base ite, Abdul Muthalib nu ape kenen? Hamba yang menuntut. Hamba penuntut. Abdullah ape kenen? Panjak neneq. Muhammad ape kenen? Terpuji. Nane mele ne jari umat Nabi Muhammad, mele ne jari panjak neneq. Ndeq niniq jari Abdullah, ndeq niniq jari Muhammad, lamun ndeq araq Abdul Muthalib. Paham ndeq kene? Mun ndeq pineng-pineng aruan ndeq beketuan. Ndeq niniq araq Abdullah, ndeq niniq araq Muhammad, lamun ndaraq Abdul Muthalib. Ape kenen Abdul Muthalib? Hamba penuntut, hamba pencari, hamba menuntut. Mun mele jari panjak neneq, pacu-pacu ke lalo nuntut. Alhamdulillah, menjang asetari tanpa saya ragu, Pak. Mbe-mbe te majelis lain. Rajin-rajin, mbe lain saq congan main ambil. Ngambil ketumben kaya biasanya paling julun bae. Mun ndeq tao ndeq nuntut endah. Yang kok kenal lalo. Kadang-kadang perlu masih menonton adeq terkenal ibu. Mun pelungguh saq sepi-sepi jaganya, kok enak ketawa. Tuh kan? Kadang-kadang sifat nyeleneh, nyelonoh maraq menu penting juga supaya kita dekat dikenal. Pas Nabi jelo kiamat, kita akan kiamat. Kalian akan nanti kalau sudah datang kiamat. Nganjeng sahabat. Kan nyeleneh saq benunen. Dengan nyike khotib nie nganjangan. Mata sa'ah. Pira naq kiamat? Kan sifat-sifat seperti ini juga penting. Akhirnya sahabat tahu. Mata sa'ah. Ndeq mele tejawab siq Nabi. Pira naq kiamat? Dilanjut khutbah siq Nabi. Mata sa'ah ya Rasulullah. Pira naq kiamat? Ndeq mele tejawab, "Mata sa'ah ya Rasulullah, pira naq kiamat?" Nabi besen Nabi, "Ape mun persiapan, ape butuhan piran kiamat? Ape persiapan, ape butuhan piran kiamat?" Ndaraq mok persiapan kaji ya Rasulullah. Ndeq naraq. Amalku tidak seberapa. Enggak nih, ya Rasulullah, mencintai Allah dan mencintai pelungguh. Apa bahasa Nabi? Langsung mengeluarkan sabda beliau, "Al-mar'u ma'a man ahabba." Kamu akan dikumpulkan bersama orang yang kamu cintai. Melengong sahabat. Alhamdulillah. Mule ndeq wah sugul sabda Nabi, gara-gara saq nyeleneh baruq. Makanya kadang-kadang kita penting juga udah sifat nyeleneh. Laguq ndeq nyeleneh selapuq bareh. Iya, kok mbe tok ngaji, mau kelikat itu ani, mau pete, mbe lain ni. Aroh-aroh kayak berida bale. Balek melek jauh jari papuq. No, bungkit penting juga. Mudah-mudahan beliau sehat, beliau ini. Belum maulid. Nah, ini terakhir nih, Wong Pineng. Abdul Muttalib melahirkan Abdullah. Abdullah melahirkan Muhammad. Abdullah itu arti panjak neneq. Selapuq tejari Abdul. Sai ndeq jari panjak neneq, Tin? Panjak neneq doang itu. Tetu ndeq jari panjak neneq? Belum tentu. Apa kena panjak neneq? Pesuruq neneq. Wah, te ndeq gawe apa saq tesuruq siq neneq? Atau masih jari panjak nafsu? Atau masih jari panjak setan? Tes. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngebang zohor ke masjid. Oe, ini sampi. Sembahyang apa sampi, Pak? Loh, iya, kena ndeq panjak neneq. Iya, kena ndeq pesuruq neneq, berarti masih jari pesuruq sampi. Atau, "Assalamualaikum warahmatullah," Ustaz Mukhtar. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah, bareh hingga sembahyang asar jelo Sabtu, at ngiring pengajian nike leq majelis." Mangkin yang tisi sidane Al-Mukarram Tuan Guru nike, tok geden, tobat sidaya. Dawek tiang pelungguh sami saq bedoe kesehatan, kesempatan, at ngiring bareh hingga sembahyang asar, at ngiring ngaji boyaq rida Allah Taala. Dateng cilokan, tinding, ding, ding, ding. Cilokan apa ngaji? Berarti ndeq teman semel sebudik kena panjak neneq, masih jari panjak nafsu. Ndeq ke belum ngaji. Masih pengajian leq majelis Sabtu Muri. Ie benane tumben nyongkong, tie ndeq dateng. Unin sai? Setan. Berarti ndeq teman jari panjak neneq, jari panjak. Makanya ndeq bisa meler lalu kena setan, kata dia. Iya, nggak meler Bapak. Bapak kena panjak, jenengan selo, Bapak setan ini meler. Bu, saling muri. Bermain baru lagi. Iya, kenan Abdullah. Abdul Muttalib hamba menuntut. Mun mele jari hamba Allah, pacu-pacu ke nuntut. Lamun wah jari hamba Allah, pasti ne mauq sifat terpuji. Pasti ne jari dengan, iya ampun, Abdul Muttalib. melahirkan Abdullah, Abdullah melahirkan Muhammad. Abdul Muthalib hamba yang penuntut, Abdullah hamba Allah, Muhammad terpuji. Mun mele jari dengan terpuji, adeq jari hamba saq penuntut, adeq jari panjak ne. Ya ampun, tang matur kene Nabi, wah engkah naraq malik, wah tutup, wah. Ndeq perlu malik araq Nabi, Bapak. Kembeq napi ndeq perlu araq Nabi? Karena Muhammad wah araq dalem dirinde. Han. Lamun Nabi Muhammad jaq wah ninggal. Lamun Muhammad jaq masih nirup. Ndeq Muhammad satu deket bale denung kene. Aran doang Muhammad laguq nyopet. Nabi Muhammad sampun ninggal, Muhammad masih nirup. Apa nirup? Coba pelungguh mangkin. Meriap, jari kanduq selakian, masak. Gamaq semamang kenane nulih, kelelah merembeh deru nembek kenyat, mak beleq tolak botol, gamaq kaya. Misaq, mude gorengan, masak, semangat. Mude mati kompor, demen masak, gas, tik. Coba idap, masih panas apa ndeq? Aing wah mati kompor. Apa masih irup? Sifat panas. Nabi Muhammad sampun minggat, lamun Muhammad jaq masih nirup. Apa nirup? Sifat Muhammad. Ya ampun, Nabi Muhammad laki-laki, lamun Muhammad ndeq nine, ndeq mame. Ndeq jari Nabi Muhammad tebau ne. Adeq jari Muhammad. Ndeq jari Nabi Muhammad. Paham de kene keni? Ndeq potong itu lawan Ustaz Fajri jadi. Wah engkah naraq Nabi Muhammad, engkah naraq penutup para nabi, para rasul. Sengaq ndeq perlu araq malik, wah araq di dalem diri manusie sifat Muhammad. Lamun mele jari umat Nabi Muhammad, adeq irupang sifat Muhammad dalem diri, pedas Muhammad leq unine, pedas Muhammad leq pegawean, adeq pedas Muhammad leq atine. Ngaku jari umat Nabi Muhammad, laguq ndeq taek berjamaah. Pret. Coba boyaqang sekeq dalil doang, Ibu Bapak. Nabi pernah meninggalkan sholat berjamaah. Nabi maksum, Nabi dijamin masuk surga. Nabi orang yang paling mulia, jenderal para nabi, jenderal para rasul, pemimpin para rasul. Paling agung, paling suci, paling mulia seorang hamba Allah. Laguq ndeq uah ngadeq sembahyang berjamaah, lalu kita yang belum jelas, Pak. Oh, berarti ndeqman pedas Muhammad leq pegawean. Laguq ndeqman aran anak Muhammad, ndeq lain-lain ini empoh. Amet ini. Memet. Abdullah aran anak bedulu. Aminah aran anak nimuk. Halimah aran icuk. Icuk kilo kimo kilo. Ibu nggih, adeq pedas selapuqne nih. Kembeq tang matur kene Nabi Muhammad laki-laki, lamun Muhammad ndeq nine ndeq mame, karena bisa jadi sifat Muhammad yang hidup tadi bisa dengan nine, bisa dengan mame taon. Apa sifat Muhammad? Sidik. Apa kene sidik? Jujur. Ndeq kanggo lekaq kene. Apa taon saq dusta ndeq bau lekaq? Sidik jari. Ie tem simpen Nabi ni, sifat Nabi, Pak. Tu Amerika, tu de bait kepeng dengan. Ndaq kayak pelai jok Lombok tedait, tem sidik jari ni. Ndeq tao berugung ni. Apa jaq perlu deh? Biasa, biasa. Ini ndak bicara dusta, Pak. Iya, kene sidik, artinya tetu, jujur, ndeq tao berugung. Ngerti ndeq apa ndeq? Ngerti? Dendeq kena insyaallah. Wah de bekelor insyaallah ni jawab. Lamun de ketuan paham de ko. Adeq terumbuk pemahaman seno. Dendeq kena insyaallah. Wah de tiremone insyaallah. Ya salah apa daripada kulu ya. Neno, adeq pedas ibu. Pedas Muhammad leq pegawean. Berembe ruen pegawean Nabi Muhammad? Beliau tidak pernah meninggalkan sholat tahajud. Qiyamul lail. Mu ite ape purut ibu sendeqman subuh? Assalatu wassalamu alaik ya imamal mujahidin. Solah suara apa ndeq? Boyaq, tiang boyaq parfum. Ape purut ite jam 4? Ape purut 4.30, Ibu? Oh, berarti ndeqman pedas Muhammad leq pegawean. Ni bilang tau ni maulid tinaq, laguq nggak purut ni meling sediq jam 6 subuh. Bu? Kadang-kadang meling ngan bapak-bapak sendeqman subuh, laguq meling ngan nantuk kering. Pernah nantuk kering ngan dia kering-kering senina. Dan pernah nantuk kering sini nan sugul lamun pengit. Dan pernah sugul lamun pengit, ndeq sembahyang tahajud laguq saq lain nang kejut. Berembe perbuatan Nabi Muhammad, berembe pegawean Nabi Muhammad? Araq dengan bute leq tengaq peken, Ibu. Tecaci, temaki, teraos, tehina, bahkan tekotor, ini disebut Nabi. Tapi Nabi selalu memberikan dia makan. Ite sekediq ente teraos siq semetone, sekediq ente teraos siq tetangge, ndeq gemes gewaq 10 taun. Udeman pedas Muhammad. Tetu ndeq? Oh, berarti ndeqman pedas. Nabi Bapak sampai tecaci, tehina, temaki. Anu butuh. Di tengaq peken. Muhammad senu jogang, Muhammad senu gila, Muhammad senu macem muni. Nabi liwat, menintan ie saq bute tilik tengaq peken. Nyingken mekir. Nyingken ngende. Sulen saq hinaq Nabi. Nabi liwat, mun de makan kepeng, mun de makan ruti. Betapa mulianya hati Nabi. Alhamdulillah. Ngantok, Ibu. Ngantok. Ade kesemel. Ane mun semel kena ngantok kenin naik kulit. Nah. Tutuq, tutuq niki, tutuq. Tutuq. Muhammad, silaq Bapak Ibu, tepedasang di unin. Berembe unin Nabi Muhammad, berembe bahase. Masya Allah, selalu sejuk, selalu menyenangkan. Ndeq muah pesakit, pesinggung dengan. Berembe pegawean. Maraq atur tiang saq baruq, berjamaah ndeq uah kanggo lupaq. Tahajud ndeq uah kanggo lupaq, duha ndeq uah kanggo lupaq. Bersedekah, memberikan ndeq uah kanggo lupaq. Mangkin pedas ndeq Muhammad leq atente. Berembe bersih hatinya Muhammad. Ya Allah, tampes side nonte. Tetijuh. Sampai-sampai berdarah. Pernah satu ketika di Taif itu. Di Taif, saq sampun lumbar ziarah, saq sampun lumbar umrah maupun haji ziarah, laeq itu tampes tu Nabi. Ai, macem dan tadok, teriak, inaq, tampas Nabi. Napi basen malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, anu, silaq, izinang kebe angkatan gunung niki. Akan entar dengan Taif nani kojok selapuq." Nunasang, "Ya Rasulullah, ya izinang ke?" "Dendeq," basen Nabi. Itu mulianya beliau. Dendeq. Dia hanya belum tahu saya. Dia juga umatku, kata beliau. Mas sampai-sampai darah tampas, Pak. Mu coba tiang jok niki Semparu. Tambah keting mobil. Dendeq tiang ya bakat mobil kedong lembur isi. Misal, dateng malaikat Jibril, apa nih? Esa. Ane ro mobil lem lebur tie, ane ro mobil lem hancur tie. Berembe muka pengangkat Gunung Rinjani sikang enter dengan Semparu. Ndeq kamu ni sekali akan enter. Los. Itu kita, Pak. Itu saya, Pak. Kalau Nabi ndak, jangan Jibril. Itu keindahan hatinya Nabi. Maka sila momen bulan Maulid niki, bersihkan hati kita, Ibu, nggih. Biarkan orang menggunjing kita, biarkan orang mencaci kita. Adeq dengan raos tibu sebelum mensari pelungguh, "Ya Allah, saya maafkan mereka yang telah menggunjing saya." Sulit, Dek. Bareh mu lolos, saya mati, Dek, meling. Mun ndeq eman maapang dengan, masih mati dalam keadaan dendam. Roh nyawe tiang pelungguh sami masih terkatung-katung antara langit dan bumi. Kembeq? Masih ndeqman selesai urusan kance manusia. Bareng-bareng berusaha gawe ni, Bu. Tiang ibu berusaha ke masih. Dendeq maraq ndeqman jari tuan guru, jari ustaz, wedaq dengan ndeq demanan. Penoq. Mun maraq selapuq, mademen maraq meriaq. Ruen doang sembangan demen, laguq atinya nganget. Tebalik, tebalik. Bangun ke madrasah, hapuni. Kekocek saq kenoan. Maraq saq bedoe amaq jari tuan guru, amaq nu buta huruf, amaq nji petani. Mu ape aran bedoe dengkisan, tai kungkung dong bedoe bangun-bangun madrasah. Itu ujian orang dakwah, Pak. Jangankan saya, Nabi saja ketika mulai berdakwah, ketika mulai mengatakan, "Wahai penduduk Mekah, mate meken." Wahai penduduk Mekah, aku adalah Rasulullah, aku adalah utusan Allah yang akan membawa kalimat tauhid, la ilaha illallah. Usia 40 tahun diangkat menjadi nabi dan rasul. Mulai ndekemi si Abu Lahab. Laeq Abu Lahab lahir leq demen anak. Leq sampai beleq, sampai remaja, sampai merariq, sampai dewasa, masih tetep seneng jok anakan. Laguq demen tangkat menjadi nabi dan rasul akan membawa tauhid agama, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mulai temeriq si semeton si Amaq Said mesaq. Jadi jangan heran kalau ada tuan guru, kalau ada ustaz. Saq jari cobaan perjuangan pesantren adalah semeton mesaqan. Pasti itu, Pak. Pasti pesantren-pesantren itu, pasti perjuangan itu empat jari faktor, telu jari faktor perjuangan. Pertama, keluarga. Kalau tidak keluarga, masyarakat. Kalau tidak masyarakat, jamaah. Pasti saq telu niki ndeq masuk. Tapi itu sudah sunnatullah. Terus, jangan gentar, jangan maju karena dipuji, jangan mundur karena dicaci. Kita berjalan benar, bodo amat. Amat aja nggak bodoh. Di ibu nggih? Yang penting nanti kita maafkan dia. Ya udah, yang ngomong tadi itu, yang ngomong sama gue itu, ya udah, lo gue maafin. Itu kan bahasa gue, lo. Wah, baik. Wah, baik, kesah ya. Dek sembel kekuat ganti mik teparan ngonek lalu, lalu. Oke, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, silaq di momen bulan Maulid ini kita merubah diri tiang pelungguh sami, adeq naraq kenen, adeq ngenaq Maulid niki, rubah sikap, rubah uni, rubah pegawean, rubah adeq. Ite sebenar Maulid, ya lahiran sifat Muhammad. Lentaq kebalik lemaq manik sentuh. Ampure maaf, lamun araq tutur bahase, unikane, adat eder, penyampaian tiang saq kurang cocok, kurang baik, kurang bagus, kurang pas. Niki adalah kekurangan dari pribadi Al-Fakir Muhammad Ihsan alias Ocet. Nurge tunas ampure sinampure agung-agung, laguq lamun araq saq kenaq niki semata-mata datang dari Allah Subhanahu wa Taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ampure, maaf, sengaq lemaq aru masih tiang nggih sampai tanggal 30. Lemaq aru, bija ketawa. Yang jelas jadwal tu wali tau. Nggih, yang jelas malam lemaq bian ndeq rengkak. Masjid Nurul Mujahidin Jagaran. Rengkak ke daya. Nggih. Malam lemaq bian, kelemaq tiang di rumah hingga zohor, mbe juga taoq. Perasa ke mbe juga taoq ingat. Nah, lemaq pikir, salemaq-lemaq. Mudah-mudahan sama si panjang umur ibu nggih. Tambah umur sampai lemaq aru jaya kader, mun ndeq bau jaya apa ulin. Entahlah. Oh, gamaq. Matur tabi asih ihdinas siratal mustaqim, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.